Bishnupur district ki Nambol AC ki manung chanba Kabowakching khulda loiba haying khoi sing paktak nana sire hairi haying khoi sing paktak nana sirakpa sina khoi loiduna hingliba imung sing kokta khut hapnare haying khoi sing asi numit nini ki mamangdagi siba haurakpana ngasi fawba siba leptaba sina khul asida yokliba haying khoi saruk manga thokpagi manungda ahum lom siram lagani hairi khoi sibaga mari leinana Kabowakching makha laikai degi khoi loiba lomi nongthomam maipak na fongdorpagi matung inna khuladu amukta thoktriba mawngda haying khoi siba horakpani khulasi ki imung kun henbana imung amada khoi upu 10 rom thamduna senda lambi oiribani yumda loibada nadana lamhang urakta saba khoirel kayasu paktak nana sirakli masigi maruoiba maramasi ensang napi thariba lomi singna akan ba tilhat hidakaya kaplakpadagi oigani haina chingnari asumna khoi paktak nana sirakpa sina khoi loiriba imung singi mioi singda ningba kaihan badana dana lomi singdasu pothok puthokpada akai balakani haina nungnang ba fongdorakli khoi heng khoi hi adumutik yamhallaga khoi khungangi mafam ayambada khoina masi pakthok chawthok senaba khalamba punama manghelakpa asigi matangda khoina karamai tawduna kangadagi amsung masigi mangiba sida yenjen khochenba amadi masibu kanale mukta awareness program tawbinaba amadi department khudingmaknasu masigi matangda matieng pangbiduna khoina yokcheriba khoi miyamgi heng khoi sibu nungsibiduna kanbiu haiba wafam achi aina miyamda nungna tentakna ai thamjeri Manipur Beekeepers Federation ki Secretary Haisnam Sobha Chandrana Mari Lenaba Department Singna Tilhat Hidak Yoliba Singsu Yengshin Biu Amadi Lomi Singna Organic Natraga Khoi Singda Sokloidaba Makal ki Tilhat Hidak Kapiyu Khoi Sirabanina Makhoina Purakliba Khoi Dasu Til Hidak Yauraktuna Mioi Bai Khoi Dasu Soklakani Khoina hauriba pambi makhal kaya uhai wahai amadi ensang napi singbu pollination thokhanduna chinjaki pothok hengat halibani maramaduna lomi singa khoi loiriba singa pau faunaraga tilhat hidak kaplawadi ecological balance su kairoi haiki khoi loiribasing jiga pau amatang faudoknaragadi adui khoi jingje close tahoragadi masi tholoidabani maramaduna mana akhoigi hida kapa matamda nungdhingi matamda adagi atai matamda kapa maramduna khoi duna charurakanda machinjak thibada charurakanda siribani maduna akhoina di masi organic oiba khohi nena masi yolaga amuk madugi chariba khohi afabani na charibje masidaju asokpo oidoini mathang songnarakhadoini maramaduna masigi potse matungda thoktanabagi damakta mari Nabajingna amadi farmer jingna afaba mongda pau phaunaraga tokchit leitaba hidaksing kapagadi jiba singsiu phagani aduga ecological fanju kairoi haiba wafam kharasi thamja